«فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون». Ма хӀиттабе шена гергахь шен нийсархой, боху Дала. Шена гергахь шен нийсархо ма хӀоттабе, боху Дала, юха. Далла гергахь Далла нийсархо хӀоттор хӀун ду? Юха а олу вай, Дела воцчунна кхечуьнга кхайкхар. Вай къомехь иза дуй? Ду. Дела воцчунна хьаьнгге кхечуьнга кхойкху, я юкъа йолу василат до, я, масала, ва Хьаьжи олу, ва Ӏавду олу. Цаьрга кхойкхург кхойкху, ва Хеди олу. И ширкаш дуй, бӀаьнгахь, эзаршкахь болу нахехь ду и ширкаш. Уьш цара дуьтуш дац. Уьш цара кар-кара а луш, доьзало доьзалега дӀа а луш, цу тӀехь Ӏама а деш, цу тӀехь къа а хьоьгуш, цу тӀехь даржаш еш Ӏаш бу и нах. И ду и шадерриге царах даханарг, тӀаккха сийсазалла хуьлу, тӀаккха бусалбаналла ца хуьлу. Иза ма-дарра дӀа ца дийцар, хуучара кхерар. Уггар хьалха Дала хӀун боху? «واخشوني إن كنتم مؤمنين». Шу ма кхоьрийла царах, шу кхоьрийла шех, нагахь санна шу далахь, дилла ма-деззара ийман диллина. Цундела дукхахболу Ӏеламнах шайна хуушехь а бела а боьлуш Ӏад Ӏа. Уьш Ӏад Ӏар бахьана хӀун ду? Уьш Делах кхоьруш ца хилар, цара шаьш ийман дилла ма-деззара диллина ца хилар. Царна лаам лууш дерг хӀун ду? Уьш Ӏеламнаха боху, уьш схьабаьхкича нахана хӀун деза а хьожий, нахана хӀун хазахета а хьожий, царна хазахеттарг, царна дезарг царна дуьйцу. Цундела иза дика стаг хуьлу, и Ӏелам стаг хуьлу, дӀавоьду. Ша долу бахьана и ду. Амма цо ма-дарра дерг хьадийцахьара, цхьа шеко яц, и царна юха а везар вацара, амма Делаца юкъаметтиг хир яра цуьнан. Иза вен там бу, и арахӀосса там бу, и сийсазван там бу, коьртаниг и дац дуьнен чохь вахар, коьртаниг Делаца йолу юкъаметтиг нийса хилар ду. Нагахь санна хьуна Ӏилма хиънехь, цхьа аят, ахьа аят дӀадовзийта деза, ахьа дӀахьеха деза, цу тӀехь къахьега деза, амма цхьа шеко яц, ахьа довзуьйтучу хенахь хьан мостагӀой хир бу. «وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون». Ша шух цхьадерш вукхарна зера хилийтина, боху Дала, аша собар дой, боху Дала.